السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة الدكتور محمد حمد الكويتي الموطر، متابعينا الكرام عبر منصاتنا الرقمية المختلفة، معكم راهف الخزرجي، باحثة في ترانز للبحوث والاستشارات. سأرافقكم خلال ندوة اليوم، ونيابة عن الدكتور محمد عبد الله العلي، الرئيس التنفيذي لترانز للبحوث والاستشارات، يسعدني أن أرحب بكم في هذه الندوة المهمة بعنوان القانون الدولي وقواعد تنظيم العمليات السبرانية، والتي تسعى إلى إلقاء الضوء على وضع العمليات السبرانية في القانون الدولي وتداعياتها على السلم والأمن الدوليين ودورها في حروب المستقبل، مع استعراض بعض التجارب الوطنية في تكييف هذه العمليات والتعامل معها، وصولاً إلى استطلاع إمكانية وجود منظومة قانونية للتعامل مع تلك العمليات. ويشمل مصطلح العمليات السبرانية الحروب السبرانية والإرهاب السبراني والهجمات السبرانية، وكلها ترمي إلى إحداث أثر في العالم الحقيقي يتعلق بالدول أو شعوبها. وبالرغم أن البعض يرى أنه يمكن تطبيق القانون الدولي الإنساني على هذه العمليات، فإن هناك إشكاليات عديدة بهذا الشأن، من بينها ما يتعلق بعدم وجود اتفاق دولي حول معاني قانونية لمفاهيم مثل الهجمات السبرانية أو العمليات السبرانية أو الحروب السبرانية. وبصفة عامة هناك حاجة إلى معرفة دور القانون الدولي في تنظيم هذه العمليات وتحديد مسؤوليات الدول أو الحكومات عنها، وما إذا كان هذا الدور قادراً على تحقيق الأهداف المتوقعة منه، خاصة في ظل التطورات الهائلة في هذا المجال. ويسعدني بصورة خاصة أن أرحب بسعادة الدكتور محمد حمد الكويتي، رئيس الأمن السبراني بحكومة الإمارات العربية المتحدة، والذي سيلقي الكلمة الرئيسية في هذه الندوة. الآن أدعو سعادة الدكتور محمد الكويتي ليلقي كلمته، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا لكم على هذه الاستضافة الطيبة، وبداية أتقدم بالشكر الجزيل إلى الدكتور محمد العلي الرئيس التنفيذي لترنز البحوث والاستشارات لدعوته الكريمة للمشاركة في هذه الندوة المهمة. كما أحيي فريق العمل الخاص بهذه الندوة على اختيار موضوع القانون الدولي وقواعد تنظيم العمليات السبرانية، باعتباره من الموضوعات المحورية التي تحتاج إلى التناول في ظل التطورات الهائلة الناتجة عن الثورة الصناعية الرابعة، والتي تدور حول الذكاء الاصطناعي والروبوتات وإنترنت الأشياء وغيرها فيما يعرف بالتكنولوجيا الرقمية. ففي الوقت الذي أسهمت فيه التكنولوجيا الرقمية والتحول الرقمي في إحداث طفرة في مختلف القطاعات الاقتصادية، وبات هنالك ما يعرف اليوم بالاقتصاد الرقمي الذي يعتمد أساساً على التقنيات الرقمية، فإن هنالك حاجة ماسة إلى تأمين هذا الاقتصاد كجزء لا يتجزأ من منظومة الأمن الوطني الشامل للدول. فبقدر ما توفره التكنولوجيا الرقمية من إمكانيات هائلة تسهم في رفاهية المجتمعات وتنميتها، بقدر ما طرحت مجموعة من التحديات التي قد يؤدي تجاهلها وعدم الاهتمام بها ومعالجتها إلى مخاطر تهدد أمن الشعوب والمجتمعات والدول واستقرارها. ففي عالم اليوم الذي يتسم بالتشابك الشديد بفعل شبكة عنكبوتية هائلة تمتد إلى جميع القطاعات الحياتية ويعتمد بشكل غير مسبوق على التكنولوجيا الرقمية، فإنه يكون من الطبيعي بل ومن الغير المستغرب أن يتعرض أي شيء يحتوي على واجهة إنترنت إلى تهديدات سيبرانية، سواء كانت في شكل عمليات تخريبية وتدمير أم عمليات استيلاء على معلومات مهمة وغيرها. فإن الاعتماد المتزايد على التقنيات الحديثة والحياة الرقمية يؤدي ولا شك إلى زيادة التهديدات ومخاطر اختراق المعلومات وتعريض الأصول عالية القيمة في جميع القطاعات لهذه التهديدات والمخاطر. وقد رأينا في السنوات الأخيرة وأيضا الحالية كيف تزايدت عدد العمليات السيبرانية التي استهدفت أنظمة الطاقة والاتصالات والنقل والأنظمة المالية وغيرها من قطاعات البنية الأساسية والقطاعات الحيوية. والأخطر أن هذه العمليات السيبرانية باتت تستخدم اليوم في النزاعات المسلحة كوسيلة من وسائل الحرب أو أدواتها، والتي يدار رحى معاركها ليس في الميادين بل في الفضاء السيبراني. وقد اتجهت العديد من الدول إلى تطوير قدراتها العسكرية السيبرانية بشكل كبير، سواء لأغراض هجومية أو دفاعية، ما ينبئ بأننا أمام تحول مهم يشكل خطراً كبيراً لجميع الشعوب والدول
والمجتمعات ما لم يتم الوقوف عند معطيات هذه العمليات السيبرانية ومواجهتها بشتى السبل. ومما يزيد من طبيعة هذا الخطر الذي تشكله العمليات السيبرانية أن التعاطي معها يواجه معضلة قانونية في ظل عدم وجود اتفاق دولي حول ماهيتها وطبيعتها وقواعد اشتباكها، بالإضافة إلى عدم وجود قوانين دولية تنظمها وتضع قواعد استخدامها وتحدد مسؤولية الدول بشأنها. ورغم أن البعض يرى أن هذه العمليات السيبرانية التي تشمل الحروب السيبرانية والإرهاب السيبراني والهجمات السيبرانية تقع تحت طائلة القانون الدولي الإنساني، فإن خبراء القانون الدولي يؤكدون أن ذلك ينطبق فقط في حال استخدام هذه العمليات في النزاعات المسلحة. وحتى في هذه الحالة فإن هنالك بعض الإشكاليات القانونية التي قد تقف عائقاً التي قد تقف عائقاً أمام تطبيق قواعد القانون الدولي الإنساني على العمليات السيبرانية خلال النزاعات المسلحة. فبينما يرى البعض أن القانون الدولي الإنساني ينظم استخدام العمليات السيبرانية ويحكمها في هذه الحالة، فإن فريقاً آخر يشير إلى أن تلك القواعد لا تذكر عن هذه العمليات على وجه الخصوص. ويذهب هؤلاء إلى القول أنه باعتبار أن استغلال التكنولوجيا السيبرانية أمراً جيداً نسبياً، فإن القانون الدولي الإنساني لا يمكن تطبيقه على الحرب السيبرانية. وفي ظل هذا الغموض ومع تنامي مخاطر العمليات السيبرانية، اتجهت العديد من الدول إلى العمل على تعزيز قدراتها للتعامل مع مثل هذه العمليات، وذلك من خلال رفع مستويات أمنها السيبراني. وتعد دولة الإمارات العربية المتحدة نموذجاً رائداً في هذا المجال، حيث تم إنشاء مجلس الأمن السيبراني الذي يختص ضمن مهامه باقتراح التشريعات والسياسات والمعايير اللازمة وإعدادها بهدف تعزيز الأمن السيبراني لكافة القطاعات المستهدفة في الدولة، وإعداد الاستراتيجية الوطنية للأمن السيبراني وتطويرها وتحديثها في الدولة، ووضع خطة وطنية متكاملة للاستجابة لكافة التهديدات السيبرانية، ووضع الآليات والأطر العامة لتبادل المعلومات المرتبطة بالأمن السيبراني ومشاركتها وحوكمتها بين الجهات والقطاعات المختلفة محلياً ودولياً. وانطلاقاً من مبدأ أهمية تضافر جميع الجهود للتعامل مع المخاطر التي تشكلها العمليات السيبرانية، وفي ظل الجدل القائم حول كيفية تفسير القانون الدولي بما في ذلك القانون الدولي الإنساني لماهية العمليات السيبرانية وطبيعتها، فإن هنالك حاجة ماسة إلى أن تبذل المنظمات الدولية وفي مقدمتها الأمم المتحدة مزيداً من الجهد لوضع مبادئ قانونية حاكمة ومحوكمة لهذه العمليات، بحيث يتم التوصل إلى اتفاقيات قانونية دولية تحدد ماهية العمليات السيبرانية وطبيعتها، وتلزم الدول التي تستخدمها بتحمل مسؤولياتها تجاه ما يحدث من أضرار جرائها. ولا سيما أيضا الشركات الكبرى والبنى التحتية العملاقة والتي تملكها شركات خاصة وتحوكمها وفق منظومات اقتصادية واجتماعية أيضا. فنشكر لكم تعاونكم معنا ومثمنين لكم جهودكم في هذه الندوة التي ستطرح وتلقي النظر على هذه الأهمية الخاصة بهذه القوانين، ومثمنين لكم كل توفيق ومتمنين لكم كل توفيق في هذه الندوة. ودمتم بألف خير وشكرا جزيلا. شكرا سعادة الدكتور محمد الكويتي على هذه الكلمة المهمة. الحضور الكريم، ستناقش هذه الندوة 4 محاور رئيسية، هي العمليات السيبرانية في القانون الدولي، الواقع والإشكاليات، والعمليات السيبرانية وتهديد السلم والأمن الدوليين وحروب المستقبل، وتجارب وطنية في تقنين وتنظيم العمليات السيبرانية، وفي المحور الأخير نحو منظومة دولية للتعامل مع العمليات السيبرانية. سيقدم كل متحدث عرض مدته 10 دقائق، بعدها مناقشة في نهاية الندوة. والآن أدعو المتحدث الأول الدكتور فهد السبهان، رئيس مجلس إدارة مجموعة الدكتور السبهان القانونية في الإمارات العربية المتحدة، يلقي عرضه بعنوان العمليات السيبرانية وتهديد السلم والأمن الدوليين وحروب المستقبل. دكتور فهد. شكرا رهف، شكرا جزيلا. أول شيء أتوجه بالشكر الجزيل لمركز ترند على هذه الندوة الجميلة. أشكر بالتواصل سعادة
الدكتور محمد الكويتي، أشكر الحضور المتحدثين أيضا، لكن اختصارا للوقت سوف أدخل مباشرة في الحديث عن المحاور اللي بتناولها في هذه النقاط. كلكم يعلم تقريبا أن التطور الإلكتروني الحديث اللي في مجال الذكاء الاصطناعي طبعا دشن ما يسمى بالعمليات السيبرانية، اللي هي دشنت ما يسمى بالهجمات السيبرانية. وهذا طبعا في ظل وجود اتفاق دولي على صعوبة تأطير مفهوم هذه الهجمات، أو صعوبة تأطير أو صعوبة معاقبة من يقوم أو معرفة حتى من يقوم بهذه الهجمات، لأن حتى المحكمة الجنائية الدولية أو حتى القانون الدولي وقف عاجز حتى الآن على الرتم السريع اللي حققته التطور في العمليات السيبرانية على أن يضع ضوابط أو تعريفات جامعة مانعة لكل ذلك. وأنتم تعرفون تماما أن الحروب على مدى التاريخ مرت بالجانب اليدوي، ثم تطور لسان الباروت، ثم تطور الحروب الكيماوية، الجرثومية، الذرية، الهيدروجينية. الآن على واقع الساحة أيضا طلع سلاح جديد وهو السلاح السيبراني، وهذا السلاح السيبراني أربك المشهد في الحقيقة، وأخل بما يسمى بنظرية الردع العسكري الموجودة أو المتعارف عليها دوليا. وهاي الهجمات في بداية أخذت شكل التشويش، لم تأخذ شكل الدخول مباشرة في عمليات الهدم والتدمير، وإنما أخذت شكل التشويش في بداياتها وتطورت مع الأيام ومع واقع الحال. المحور الأول اللي أود أن أركز عليه الخطر السيبراني والعلاقة الطردية مع جائحة كوفيد. جائحة كوفيد 19 هذه الجائحة في الحقيقة أدت إلى نوع من التباعد الاجتماعي، أعادت صياغة العمل الإنساني والمجتمعي بشكل عام، بمعنى أننا اعتمدنا أكثر على الجانب الإلكتروني حتى نحقق مبدأ التباعد. هذا الإطار أضطر إلى نوع من أنواع تطور الذكاء الاصطناعي. تطور هذا الذكاء الاصطناعي حتى يغطي هذا التباعد وحتى يحقق هذا المغية أدى إلى نوع من أنواع أيضا تزايد الهجمات، وإن لم يكن لكوفيد مباشرة أثر مباشر في هذا الموضوع، لكن الناس بعد ما أصبح الجانب الإلكتروني كمالي، أصبح الآن في الوقت الحديث هو نوع من أنواع العمل المباشر الذي لابد منه. الحروب السيبرانية المستقبلية وخطرها على الأمن والسلم الدولي، هذا محور في الحقيقة لا يتسع المكان الحديث فيه، لكن بنحاول قدر الإمكان نتحدث فيه لخطورته. تمدد حقيقة للعمل العدائي وشمل الجانب السياسي وشمل الجانب الاقتصادي وشمل الجانب الإجرائي، وحقيقة له سمات خاصة. تتسم الحروب اللي هددت الأمن والسلم الدولي بما يلي: أنها هجمات فضائية إلكترونية، هذا متعارف عليه. الشيء الثاني أنها لا تبدأ بإعلان حالة، فهي مفاجئة، يعني ممكن تحدث هجمة مفاجئة في أي مكان دون أن يكون لدينا نوع من أنواع الاستباقية لها. فبالتالي هذه ميزة ساعدت، أو خلينا نقول بأنه هو سمة مباشرة في التأثير على السلم والأمن الدولي. تتسم أنها غير محددة لأنها تتم عبر شبكات المعلومات والاتصال، ويتوجه عادة ضد المنشآت الحيوية مثل العسكرية ومثل الاقتصاد ومثل العسكرية بالذات والبحوث العلمية مثلا، ولا تفرق في الحقيقة بين المدنية والغير مدنية، فهي تعمل بشكل أينما وجد ممكن أن توجه هذه الهجمات وأن تحدث دمارا شاملا في هذه الأماكن. يصعب طبعا، هذا النقطة اللي هي ملمس مهم جدا، يصعب تحديد فاعلها لأنها تربك المشهد الجنائي لدينا. يعني الآن يمكن في سنة الخبراء قالوا بأن سنة 2021 سوف يكون هناك عمل هذه الإحصائية أو هذا الرأي في سنة 2020 سوف يتشى سنة 2021، هذا الكلام قبل حلولها، نوع من الهجمات السيبرانية القوية جدا والمدمرة. الست شهور الأولى بشرت بذلك دون أن نشير إلى دولة معينة أو نتهم دولة معينة. كلكم يتابع وكلكم يعلم أن الخطر السيبراني أو التهديد السيبراني حدث وكلكم يعلم أنه شكل خطرا طبعا كبيرا على السلم والأمن الدولي. قدرة طبعا من سماته أيضا أنه ذو قدرة هائلة على تحقيق الرعب والخوف، ويحقق نتائج وخسائر كبيرة جدا، وهذا أيضا يهدد الأمن والسلم، وهي حروب غير متكافية. أيضا النقطة المهمة جدا أن الدول أنه ليس سلاح تقليدي، فالدول ذات السلاح القوي جدا تستطيع أن تدمرها دولة أقل منها لو كانت تمتلك التكنولوجيا العالية، لأن السلاح التقليدي ما أصبح هو السلاح ذو المعيار المرجح
في الحروب السيبرانية. وبالتالي قوة أو نظرية الردع العسكري ما عادت موجودة الآن وخل بها الآن، لأن الردع العسكري يمثل قوة دولة، وقوة دولة بإحصائيات ما تملك وبإحصائيات. هذا السلاح الجديد الذي حقق فاعلية في الحقيقة جدا أخل بنظرية الردع الدولي، فأصبح كل من يملك تكنولوجيا أعلى ويستطيع أن يصل إلى متغياه، إلى العدو الذي يستطيع أن يصله، طبعا يحقق مغياه بشكل فاعل جدا. أيضا هي أهدافها عسكرية ومدنية، ومن سماتها أيضا أنها قليلة التكلفة. يعني مثلا قيمة مدفع رشاش ممكن، أو قيمة دبابة أو قيمة طائرة ممكن تغنيك عن شراء مليارات من الأسلحة التي نشتريها في الشرق الأوسط أو في العالم بشكل عام، لأن هذا ممكن تحدث دمارا أكثر مما تحدثه هذه المدرعات. طبعا نتائج ذلك أن يتمثل خطر على الأمن والسلم في ناحيتين مهمتين جدا. خطرها باستهداف الأنظمة العسكرية، وخطرها هذا مهم جدا في القول بأن يخرج القوات المسلحة في دولة ما من القيادة المركزية، بمعنى أن ما تعود القيادة المركزية لهذه الدولة مسيطرة على جيوشها أو مسيطرة على قواتها، لأن هذا الاختراق ممكن يؤدي إلى نوع من السيطرة على هذه القوات، وهذا أثر خطير جدا جدا جدا، ويمثل طبعا يعني أكثر من الحديث عنه في سياق حديثنا الآن. أيضا من الأشياء الثانية هو أنه يستهدف البنية التحتية للدولة، يعني سيطرته على محطات البترول، سيطرته على المحطات النووية، مراكز البحوث إلى آخر مراكز الطاقة، يسيطر عليها وتستطيع أن تخترقها بفعل هذا السلاح السيبراني. المحور الثالث بعجالة أيضا الإرهاب السيبراني وأثره على السلم والأمن الدولي. طبعا يعني تعريف، أول شيء خلينا نضع تعريف لما يسمى الإرهاب السيبراني. حقيقة لا يوجد تعريف جامع مانع، يعني اجتهدوا الآن. وزارة الدفاع الأمريكية لها تعريف، حلف الناتو له تعريف، الحكومة الفيدرالية الأمريكية لها تعريف آخر. لكن ممكن إذا نجتهد في هذا المجال أن نقول يعني في هذا الجانب أنها هي كل هجمة إلكترونية، هذا تعريف مشارك فيه، هي أنها كل هجمة إلكترونية مدمرة ومخربة تهدف لتهديد الحكومات أو العدوان عليها تحقيقا لغايات سياسية أو أيديولوجية أو دينية. أعتقد بأن هذا التعريف جامع مانع، وأعتقد أنه مختصر أكثر من التعريفات الأخرى، وإن كانت كل التعريفات سواء من حلف الناتو أو من وزارة الدفاع أو اللي أنا الآن قلته كلها تتحدث عن 3 محاور رئيسية. المحور الأول أنها تحدث خرق للبيانات، المحور الثاني أنها تحدث ذعر عالمي، والمحور الثالث أنها تحقق أهداف أيديولوجية. كل هذه التعريفات تدور حول هذه المعايير الثلاثة اللي ذكرتها. طبعا أيضا للإرهاب السيبراني له سمات، من سماته أنه قد ترتكبه دولة مارقة بدون أن نسمي، قد ترتكبه دولة مارقة أو عصابات تعمل لدولة أو جماعات أيديولوجية مستقلة. ممكن كل هذا يقوم باستخدام أو لديها القدرة على استخدام السلاح السيبراني. الإرهاب السيبراني أيضا أسلحته لا تحتاج إلى أن تنقلها من مكان إلى آخر، وهذا يساعد على تهديد الأمن والسلم، لأن لا تحتاج إلى دبابات وإلى مساندة وإلى إسناد وإلى تعريض جنودك للخطر أو إلى إنزال خلف خطوط العدو وإلى آخر. كل من هذا من النظريات العسكرية هو يعني سهل احتوائه وسهل توجيهه. أيضا تهدف هذه العمليات الإرهابية في إخلالها للأمن إلى إثارة النعرات وإثارة الرأي العام. ممكن أن تخترق الرأي العام وأن تؤسس لرأي عام معين، فتحشد الرأي العام في مظاهرات أو اعتداء على الملكية العامة. هذا لديه القدرة على توجيه الشعوب في هذه الاتجاهات. الحرب النفسية السيبرانية أيضا مهمة جدا، وهي قدرتها على اختراق الجانب المعنوي للجيوش. ممكن أن تحبط الجوانب المعنوية للجيوش، ولذلك تجد أن أثرها على السلم والأمن أثر كبير جدا. أيضا تحويل الأموال غير المشروعة. ممكن الأموال غير المشروعة الناتجة عن قضايا من خلال يعني تحديث البيانات، البنوك ممكن تدخل وتخترق البنوك وتسيطر على عمليات البنوك وتحويل المبالغ المالية، وهذا أمر أيضا يعني بالغ الخطورة، وإن لو انتشر لا شك أنه سوف يحدث ذعر عالمي، خاصة أن يتعلق بالجانب المالي. أيضا نشر عمليات الاتجار بالبشر أيضا له دور في هذا كالرقيق
الأبيض، الأسلحة، المخدرات، كل هذه الأمور. المحور الثالث الإرهاب السيبراني وأثره على السلم والأمن الدولي. لا شك بأن يعني أثر حقيقة على السلم والأمن الدوليين. أنا ذكرت بما لا حتى لا أعيد مرة أخرى في هذا الجانب وأختصر لأن الوقت شوية قام يضايقني. خلنا أذهب إلى المحور الرابع مباشرة. ما مدى إمكانية مكافحة الخطر السيبراني؟ ما مدى إمكانية يعني مكافحته؟ مكافحة الخطر السيبراني أنا أعتقد أو أقول بأن من يقول أن لدينا الكفاءة أو أي دولة لديها الكفاءة الآن 100% على أن تحقق هذا الشيء، ممكن تحققه، ولكن على أقل تقدير نحن في الشرق الأوسط أو في دول العالم الثالث يعني لا أعتقد أن لدينا أي حصانة في هذا الجانب، ولا حتى على الدول المتقدمة. حتى ممكن أن تصاب حتى الدول المتقدمة، لأن حتى أمريكا أصيبت بهذا الجانب، لكن ممكن نحدد معايير معينة بسرعة. ممكن مكافحة مثل هذه الحروب السيبرانية الإلكترونية من خلال التطور التكنولوجي في مجال الذكاء الاصطناعي الذي يهدف لتحقيق أمن سيبراني بوضع نظم أكثر ذكاء وصرامة تمنع مثل هذه الاختراقات وتحقق الأمن والسلم الدولي. هذا نقطة مهمة جدا. أيضا التكنولوجيا المضادة، ويتمثل في قدرة الإنسان على تطوير ذاته وفكره في مجال مكافحة هذا الخطر الداهم، ليس من خلال تقليل الاعتماد على التكنولوجيا الحديثة، ولكن من خلال قدرته على تطوير التكنولوجيا المضادة لمواجهة هذه الموجة المدمرة والمهددة. أيضا تحديث القدرات العسكرية، هذا مهم جدا، ورفع كفاءتها لتكون جاهزة لهذا التحدي. لابد من إدخال مفهوم الحرب السيبرانية كواقع حياتي حتى في مناهج التعليم، والعمل على تفهم الأجيال القادمة عسكرة الفضاء الإلكتروني. الآن اللي قاعد يصير هو عسكرة للفضاء الإلكتروني، وهذا الدول التي لا تملك تكنولوجيا في هذا الجانب سوف تكون متأخرة جدا. الدول التي تملك أكبر قدر من السلاح وليس لديها قدرة على الوصول إلى الفضاء الخارجي والتحكم فيه ستكون، أو لديها القدرة على التحكم فيه ستكون هي في الطليعة وفي المقدمة. طبعا يعني الآن المعايير كلها تغيرت. يعني الآن نحن نعيش في جيل مختلف تماما. حاسوب معين يغنيني عن 10 موظفين، الآن مثلا سلاح كيماوي أو جرثومي يغنيني عن قنبلة نووية. الآن عندك أنت الآن سلاح سيبراني يغنيك عن شراء مجموعة كبيرة وصرف مليارات الدولارات التي يمكن أن نصرفها أو نخسرها في شراء السلاح. لكن يظل التساؤل الأخير: هل يستطيع الإنسان الذي أحدث الخطر بيده وفكره مواجهة تحديات فعله؟ وما هي حجم النتائج المدمرة التي ستحدث حال عدم قدرة هذا الإنسان على تحجيم الخطر السيبراني ومنعه بالمطلق؟ تساؤلات متروكة للمستقبل يحدد مسارها وحجم دمارها الإنساني وخطرها على الأمن والسلم الدولي هو الإنسان ذاته. شكرا جزيلا لحسن إنصاتكم، والميكروفون لك أستاذ رهف. شكرا دكتور فهد السبهان لمساهمتك وعرضك القيم. سننتقل للمتحدثة الثانية أستاذة سما الشاوي، وهي مستشار قانوني في اللجنة الدولية للصليب الأحمر في دبي. ستلقي عرض بعنوان العمليات السبرانية في القانون الدولي، الواقع والإشكاليات. شكرا جزيلا ست رهف، وشكرا جزيلا إلى مركز ترندز للبحوث والاستشارات على الدعوة الكريمة لأن نكون معكم اليوم للحديث عن القانون الدولي والعمليات السبرانية. وأرحب بالسادة المتحدثين وجميع من انضموا إلينا في هذه الحلقة. في الحقيقة أن يعني لا يخفى على حضراتكم أن استعمال أو اللجوء إلى الهجمات السبرانية يعني أصبح يعني واقعا، وسأحاول خلال الدقائق القادمة أن أتناول جزء خاص من القانون الدولي، وهو القانون الدولي الإنساني ومدى حكمه للهجمات السبرانية التي تتم في إطار النزاعات المسلحة. وكما تفضل الأساتذة القبلي دكتور فهد والدكتور محمد وتطرقوا إلى موضوع الحروب السبرانية ومدى انطباق القانون الدولي الإنساني. اللجنة الدولية للصليب الأحمر معنية بالحروب السبرانية أو بالهجمات السبرانية خلال النزاعات المسلحة، وذلك لجهة التكلفة الإنسانية المحتملة لهذه الهجمات.
وآثارها على المدنيين والأعيان المدنية وعلى توفير الخدمات الأساسية لهم، وهذه كلها أمور يتناولها القانون الدولي الإنساني بالاهتمام والحماية، حيث أن هذا القانون هو القانون الذي يطبق أثناء النزاعات المسلحة ويهدف لأسباب إنسانية إلى حماية الأشخاص الذين لا يشاركون في العمليات القتالية أو توقفوا عن المشاركة فيها، وأيضا يهدف إلى التقييد من استعمال وسائل وأساليب القتال. بالنسبة إلى الهجمات السبرانية، تثير الهجمات السبرانية تحديات كبيرة في إطار النزاعات المسلحة إذا كنا نتكلم عن القانون الدولي الإنساني، وذلك بسبب الترابط في الأنظمة في ظل الفضاء السبراني، حيث أن كل يعني من المستخدمين المدنيين والعسكريين يتشاركون في استعمال هذا الفضاء الواحد. وبسبب هذا الترابط أو ميزة الترابط بين الأنظمة المدنية والعسكرية في الفضاء السبراني، فإنه سيكون من الصعوبة في حال توجيه هجمة سبرانية في إطار نزاع مسلح، يعني استهداف هدف عسكري دون الإضرار بالأعيان المدنية الأخرى المرتبطة سبرانيا بهذا الهدف. وبالتالي فإن موضوع أو مبدأ التمييز الذي يحكم سير العمليات القتالية ومفاده ضرورة أن تكون الهجمات موجهة ضد الأهداف العسكرية وحظر توجيه الهجمات ضد المدنيين والأعيان المدنية، قد يكون المحافظة على هذا المبدأ واحترامه في إطار الهجمات السبرانية خلال النزاعات المسلحة قد يكون مصدر قلق ويعني وتحد بالنسبة إلى الدول التي تشن الهجمات السبرانية. طبعا يعني بسبب هذا الترابط فإن بعض الأعيان المدنية قد تكون مهددة بالفعل، ومثل ما تطرق الزملاء الأفاضل يعني المتحدثون السابقون بيّنوا أن من ضمن هذه البنى التحتية والتي يحميها أيضا القانون الدولي الإنساني هي خدمات الرعاية الصحية، شبكات المياه والكهرباء، وكذلك الصرف الصحي، كذلك يعني وسائط النقل اللي يعني حاليا تعتمد بصورة كبيرة على نظام الملاحة المرتبط بالأقمار الصناعية. فكل هذه الأمور بسبب الترابط ممكن أن تكون معرضة للخطر بسبب الهجمات السبرانية وإن استهدفت يعني هدفا عسكريا. وطبعا في أمثلة كثيرة إذا تتذكرون حضراتكم قبل 4 سنوات هجوم فيروس واناكراي في المملكة المتحدة مثلا أدى إلى تعطيل يعني جزء كبير من خدمات الرعاية الصحية التي تقدمها المملكة المتحدة، لكن يعني لم تقع حالة وفيات. مثلا قبل عام من الآن في سبتمبر 2020 أيضا طالعنا في الأخبار حصل هجوم سبراني من قبل قراصنة الكترونيين على أحد المستشفيات الجامعية في مدينة داسلدورف الألمانية. أدى هذا الهجوم السبراني إلى تعطيل كفاءة عمل المستشفى إلى النصف تقريبا. فأحد المريضات التي كان من المفروض أن تعالج في هذه المستشفى تم نقلها إلى مستشفى آخر لتلقي العلاج. أثناء عملية النقل توفيت. فلكم أن تتخيلوا فيما لو كان، طبعا هذا الهجوم تم في وقت سلم، ولكن فيما لو تم في إطار نزاع مسلح هذا يعتبر تحد، لأن يعني الأعيان المدنية مرافق الرعاية الصحية التي هي محمية بموجب القانون الدولي الإنساني تعرضت للأذى ونتج عنه أثر وهو موت شخص مدني محمي أيضا بموجب القانون الدولي الإنساني. أيضا قبل فترة في الأخبار طالعنا أيضا حصل هجوم في الولايات المتحدة يمكن شهر مايو الماضي على شبكات المياه، حيث تمكن مخترق من أن يزيد من هيدروكسيد الصوديوم لأضعاف مضاعفة في كمية المياه المعالجة، وهذه مادة كيميائية طبعا أكيد سوف تؤثر على صحة المدنيين. وأيضا لدينا المخيلة أن نتصور فيما لو تم ذلك في إطار هجوم عسكري في إطار نزاع مسلح كيف يمكن للقانون أن يحمي ضد هذه الآثار.
التحدي الآخر هو أنه من المتفق عليه أن القانون الدولي الإنساني يطبق على الهجمات السبرانية التي تتم في إطار نزاع مسلح وتكون مرتبطة به، إذ قد تكون هناك هجمات سبرانية في إطار نزاع مسلح لكنها غير متصلة بالنزاع. مثلا هناك حرب قائمة ويتعرض أحد البنوك إلى هجوم سبراني، هذا الهجوم لا يعني القانون الدولي الإنساني، يطبق عليه قانون الدولة، القانون الجنائي، التشريعات الأخرى، لأنه ليس مرتبطا بالنزاع. ولكن الهجمات السبرانية مثل التي تستهدف أجهزة عسكرية أو أنظمة عسكرية، هذه التي تحكم بالقانون الدولي الإنساني إذا ما تمت خلال العمليات العسكرية. لكن هذا أمر متفق عليه في الواقع. لكن ما هو حكم الهجمة الأولى إذا كنا في حالة سلم وصدرت هجمة سبرانية ضد دولة معينة أو ضد بنى تحتية لدولة معينة تدار سبرانيا؟ هل يمكن أن تعتبر هذه الهجمة الأولى ترقى إلى مستوى الهجوم الذي يثير انطباق القانون الدولي الإنساني، حيث يعرف القانون الدولي الإنساني الهجوم أو الأعمال أو الهجمات بأنها أعمال العنف الدفاعية أو الهجومية ضد الخصم؟ طيب هذه هجمة سبرانية ضد دولة تريد من خلالها استهداف نظام يعني يدار سبرانيا أو بنى تحتية تدار سبرانيا، هل ترقى هذا الهجوم السبراني أو يرقى إلى تعريف الهجوم في القانون الدولي الإنساني الذي يتطلب العنف؟ فهذا أمر أيضا يثير التحدي في إطار القانون الدولي الإنساني. تحد آخر مثل ما تفضل الأساتذة اللي قبل ذكروا البيانات الرقمية وكيفية اعتماد الدول بصورة متزايدة على هذه البيانات، سواء كانت يعني بيانات البصمات أو بيانات الأشخاص الخاصة، حساباتهم البنكية، حتى سجلات الانتخابات، يعني بيانات العملاء في شركات وما إلى هنالك. هاي كلها بيانات رقمية. هل استهدافها من خلال هجوم سبراني في إطار نزاع مسلح يرقى إلى مفهوم أو إلى تعريف استهداف الأعيان المدنية؟ طبعا استهداف الأعيان المدنية محظور بموجب القانون الدولي الإنساني. هل البيانات الرقمية ترقى إلى مستوى الأعيان المدنية المحمية بموجب القانون الدولي الإنساني؟ هذا تحد آخر يواجه الموضوع. أيضا هناك يعني تحد آخر أشار إليه الدكتور فهد، وهو نسبة الفعل إلى جهة أو دولة معينة من أجل تقرير المسؤولية الدولية عن الانتهاكات، وبصورة خاصة عن انتهاكات القانون الدولي الإنساني. يجب أن يكون هناك يعني نسبة للفعل المخالف للقانون إلى الشخص. فإذا لم نستطع أن ننسب هذا الفعل، هذه الهجمة، إلى شخص معين، جهة معينة أو دولة معينة، فإن تحديد المسؤولية سيكون بالتالي صعب، وبالتالي أيضا ستكون من الصعوبة بمكان تحديد طبعا بالتأكيد الشخص المنتهك ومحاكمته ومعاقبته. وقد يؤدي ذلك إلى استسهال الأمر ويعني القيام بالمزيد من هذه الهجمات السبرانية إن تمكن مرتكبوها من الإفلات من العقاب. طبعا مثل ما تعرفون حضراتكم، يعني قد يكون من السهولة الشخص المهاجم أن يزور هويته أو أن يخفي هويته، بالتالي لا يمكن معرفة من التسبب بالهجوم. كما أن الهجوم ليس بالضرورة أن يكون من دولة معادية ضد الدولة التي تعاديها، قد يكون من أي مكان في العالم ضد دولة معينة مثلا ومن أي جهاز حاسوبي، وبالتالي تكون هناك صعوبة حقيقية في نسبة الفعل إلى المنتهك للقانون. من التحديات الأخرى التي أثارها الزملاء الأفاضل مسألة تصاعد العنف، إذ أنه بسبب عدم معرفة نية الطرف الذي يشن الهجوم السبراني، فإن الدولة المستهدفة قد تزيد من استعمال عنفها ضد مثلا الدولة التي تشك بها بأنها شنت الهجوم، يعني تستعمل عنفا لمواجهة الهجوم السبراني أكثر من ما يتطلبه الهجوم نفسه أصلا، وبالتالي يتصاعد موضوع يعني استخدام القوة أو التهديد باستخدامها في العلاقات الدولية، وطبعا هو أمر يحظره ميثاق الأمم المتحدة. وهناك أيضا بالتأكيد احتمالية كبيرة لتزايد انتشار الفيروسات أو البرامجيات الخبيثة، وهي تتزايد بالفعل بصورة متسارعة. قد يصعب
يعني السيطرة عليها أو متابعتها. الحروب السبرانية أو الهجمات السبرانية في إطار نزاع مسلح أصبحت أمر واقع. بعض الدول اعترفت فعلا أنها تستعمل هجمات سبرانية في إطار نزاعات مسلحة قائمة. دول أخرى تحاول تطوير قدرات دفاعية لصد هجمات سبرانية قد تتعرض لها. خلاصة القول، وبالنسبة للجنة الدولية للصليب الأحمر، اللجنة الدولية للصليب الأحمر تعتقد بأن القانون الدولي الإنساني هو واجب التطبيق على الحروب أو الهجوم السبراني في إطار نزاع مسلح، باعتباره هو وسيلة أو أسلوب من أساليب القتال، وبالتالي فإن القانون الدولي الإنساني ينطبق عليه. لكن ترى اللجنة الدولية في نفس الوقت أنه الإشكالية ليست في مدى في هل أن القانون الدولي الإنساني ينطبق أو لا ينطبق. هو ينطبق، ولكن كيفية انطباقه، كيفية تفسير نصوصه لكي تطبق على الهجمات السبرانية. وقد يتطلب الأمر من الدول يعني والخبراء الحوار الدائم للتوصل والاتفاق على أسس قد تكون جديدة لتحكم الحروب السبرانية، تكمل ما هو قائم من قواعد القانون الدولي الإنساني وتبني عليها إذا ما اعتقدت بضرورة ذلك. ولكن بصورة عامة أن القانون الدولي الإنساني يطبق على العمليات السبرانية. هذا الرأي أيضا يعني أكدته محكمة العدل الدولية في رأيها الاستشاري حول مشروعية استعمال الأسلحة النووية أو التهديد بها لعام 96، حيث بيّنت أن مبادئ القانون الدولي الإنساني تنطبق على جميع أنواع الحروب، على جميع أساليب ووسائل القتال، بما في ذلك المستقبلية منها. وطبعا هذا الكلام كان في 96. الحروب السبرانية يعني ظهرت خلال تقريبا العقدين الماضيين، وبالتالي هي أيضا تكون مشمولة بالقانون الدولي الإنساني. يبقى أيضا القانون الدولي الإنساني، وبالنسبة إلى الدول الأطراف البروتوكول الإضافي الأول الملحق باتفاقيات جنيف الأربعة لعام 49. هذا البروتوكول بالمناسبة اليوم هي الذكرى 44 لتبني البروتوكول الإضافي الأول لعام 77، حيث تم تبنيه في 8 حزيران يونيو 1977. هذا البروتوكول يقضي أو فيه نص المادة 36 تبين بأن على الدول عندما تدرس أو تقتني أو تستعمل أسلحة جديدة يجب عليها أن تجري دراسة ومراجعة لهذه الأسلحة لكي تتأكد من أنها تنسجم مع القانون الدولي الإنساني ومع قواعد القانون الدولي الأخرى المعنية. بهذا أحب أختم وأشكركم على حسن الإصغاء، ومتأسفة إذا أخذت بعضا من الوقت فوق وقتي. شكرا جزيلا. شكرا أستاذة سما على المساهمة القيمة. Our next speaker is Mr. David Nordell, Director of Synapse Cyber Strategy in Israel. David Nordell will be discussing the experiences of the state in regulating cyber operations. Thank you for accepting our invitation. The floor is yours. Thank you, first of all, to Trends Research. Thank you, Raha, for chairing this event. I'm very honored to actually be taking part in my first virtual event in the Gulf. I would like to, first of all, make a couple of observations. I'm going to challenge pretty well everything that Sama has said. In the real world of cyber attacks, cyber war, cyber terrorism, most of the players are not going to be interested in international law, whether humanitarian law, law of armed conflicts, whatever. The players, including state actors, can hide behind anonymity or hide behind proxies, or they simply don't care. I've just experienced 11 days of war, or let's call it war, to be honest, with Gaza, where the other side, Hamas, was deliberately breaking every possible international law of armed conflict because it served its own purpose to do so. If we look at the Middle East, and we all live here in the Middle East now, what happened with Hamas can also happen with Hezbollah. It happened in a different context with Daesh, and it can happen with other groups in the future. And I think that we have to be a little bit more hard-headed and realistic about how law does or doesn't matter. I'm not saying that law doesn't matter, but in fact,
if you can't enforce the law, then it's just a dead letter. Now, I'm going to talk about what happens in Israel, which takes the view as a result of national experience that we have to regard what goes on as happening in spite of law. We have to be realistic about what the threats are, what the risks are, and what to do about it with or without law. And I'm sorry if this is going to offend anyone, but this is our national experience, and this is how we have built things over the many years. I've been involved in the subject of internet and information technology basically for 25 years, since I was the first advisor to the Israeli government on internet policy. And to be honest, I'm still playing catch up because everything is moving so fast, but let's move forward. I'm not a lawyer. I'm going to explain a couple of things about my personal view. I'm not a lawyer, I'm not a regulator. I don't work for the government, although I have been a consultant of the government. I've also done consulting for the United Nations Counterterrorism Executive Directorate. I'm a cyber strategy consultant, and what this means is I'm looking at the realistic issues of threats and risks. I'm looking at what we cyber professionals, by the way, defenders and attackers, want to achieve, as well as other public interests such as morale, public health, whatever it happens to be. This is mainly about defensive, but a little bit is also about offensive. In other words, cyber war and how it's carried out. I've got a military background, so I look at the cyber war in terms of what I learned once upon a time and how we are now enhancing it with cyber weapons. And if you look at what's happening in the real world of military development, there's a tremendous amount of cyber taking place within, especially special forces units. I can't talk about this, obviously, but it's a subject that anyone involved in warfare does understand. The Israeli model of cyber regulation is based on what needs to be done. It's not based on what international law says. It's not based on Geneva. It's not based on what the UN would like to happen. It's based on what the country needs. And as far as I'm concerned, this is a model that I think is useful and valid for other countries that face threats. Because let's be honest, that those who pose the threats, and it doesn't matter whether they're terrorist organizations or nation states, usually don't really care about what the law says. So this Israeli model is based on three different types of regulation. Defense and national security organizations, in other words, Israel Defense Force, the intelligence services, secret service, the security service, the police, all have internal cybersecurity organizations. They have their own regulatory controls. This obviously covers offensive cyber operations, which are mainly carried out by the army and the Mossad. I can't talk about what kind of cyber operations, what kind of capabilities, but these are done within very tight controls. It's not as if someone just decides to go off and attack whoever he wants. It's done very deliberately. It's done with care, including trying to prevent damage to, let's call it the innocent civilians, because we don't want to start wars unnecessarily. We don't want to start wars at all, actually. The next point is purely defensive. Binding regulation, this is something that has been developed over the last 20 years or so, has to do with the critical infrastructures, energy, water, etc., etc. Internet is a critical infrastructure. The defense industries are a critical infrastructure, and these are imposed by the National Cyber Directorate, which is a relatively new organization, and the Bank of Israel acting essentially as an agent for the Cyber Directorate because it is the regulator for all of the financial industry. Well, I should say banking, there's also a separate regulator for insurance. And incidentally, an Israeli insurance company was hacked fairly recently, and it was a ransomware attack. They were basically pressed to pay a lot of money in ransom in order to get their customer data back. And this is something that is happening all over the world, incidentally. And then you have incentive-based regulation, which is where the government is not actually saying you must do this, but it's pressing industry to take insurance against cyber attacks, the standardization of
the professionals working in cyber, and actually there are standards now being imposed about who can do what in the cyber world. There's a lot of knowledge sharing, which is something that also happens in other countries, actually all over the place. I've been involved in one of the knowledge sharing projects in the United Kingdom. I've also been working on knowledge sharing around the maritime sector, which is one of my specializations. It's highly vulnerable and presents a huge risk to the global economy. It's very important for people in shipping and ports to understand what's happening across this entire global infrastructure. Okay, how did this Israel National Cyber Organization develop? 25 years ago, when I was originally involved in the subject, the security service took responsibility for cybersecurity under what was then called information security. It was very much orientated to defense. There was little attention paid to national infrastructures. This organization was spun out. Then when Netanyahu was prime minister the second time round, he asked Major General Itzik Ben Yisrael, who Dr. Mohammed, I'm sure knows very well. I believe they met a few days ago. And Itzik is like Mr. Cyber in Israel. He's the former head of defense research and development and one of the great geniuses of the cyber world. He was asked to establish a new framework, not the whole organization, but to understand what the national challenges were and to develop a strategy for coping with them. And what he did was he and his team, they defined, I think it was 19 different critical infrastructure sectors. And the focus of cybersecurity provided by the government or organized by the government was going to be on these infrastructure industries. This went through a couple of organizational changes. Now there is a National Cyber Directorate. It's responsible to the Prime Minister and is headed by a gentleman called Yigal Una. I'm sorry to say I cannot speak Arabic anything as well as him. I heard him in a discussion with Dr. Mohammed a few months ago. I was tremendously impressed. Anyway, what does the INCD do? Its job is to defend national cyberspace against any kind of cyber threat. It doesn't matter whether it's legal or illegal. It doesn't matter whether it comes from a terrorist organization, a 15-year-old hacker, a nation state, or whatever. It's responsible for national strategy and policy. It took over the role and incorporated the National Computer Emergency Response Team, which is something that most countries have already. There are also in many countries sector emergency response teams. And the INCD has a big organization capable of detecting cyber attacks. It's got a tremendous technology infrastructure for doing this, identifying where the attacks come from, if possible, identifying who's responsible for the attacks, how they relate to previous attacks, how they relate to known capabilities, and to respond, if possible, to block these attacks. INCD provides regulation for civilian sectors, the ones that I've already mentioned. It develops national cyber resilience, which is hugely important. Resilience is something that tends to be ignored by people talking about cyber. We're going to stop cyber attacks. They don't understand necessarily that most attacks do succeed. And as a result, you've got to prepare the target organizations, whether they're national government or banking or hospitals or whatever, to deal with what to do next, what to do after the attacks has taken place. Sometimes this involves dealing with regulators, sometimes it involves dealing with the insurers, obviously restoring data backups, but it's also in many cases dealing with systems that have simply been broken, destroyed. Today we are talking about cyber attacks not only being aimed at stealing data or spying on data or stopping data being used in order to get ransom. We're also talking about the destruction of infrastructures in transportation, in healthcare, and so on and so forth, to make
the entire system unavailable. And we can imagine what kind of damage can be caused, especially if we're talking about, for example, a pharmaceutical company that is suddenly unable to manufacture the vaccines for COVID-19. I'll come back to COVID-19 in a couple of minutes. INCD provides innovation leadership, which means research and development inside the organization. It provides funding and support for academic and industrial research and development, and it helps to provide a better framework for the national cybersecurity ecosystem, which is something that I think is particularly strong in Israel. The ecosystem is backed up also by very large venture capital industry, both internally and internationally. So Israel actually has, if I remember well, the second largest number of cybersecurity companies active internationally after the United States. And I know a lot of these cybersecurity companies have been visiting the UAE over, well, not just the period since the signing of the Abraham Accords, but for a long time before that. And then there's obviously international cooperation, which is extremely important. We are exchanging knowledge with other countries. The UAE is one of the leading ones today, but also the United States, Britain, Singapore, Germany, and so on. And as I'm sure you know, there are a lot of international visitors to the different cyber events that take place in Israel. Okay, why is COVID relevant to this? It's not just that drug manufacturing might be stopped. It's also, by the way, to do with the data surrounding the patients, how the hospitals organize themselves, and so on and so forth. But here we're talking about something more fundamental. COVID hit Israel close to a year and a half ago. And after the initial panic, which I think was common to most countries, the government realized that it had to minimize contagion. In other words, people infecting each other. But how do we know not only who's infected? That's relatively easy, but how do we know what's the likelihood of their infecting someone else who isn't infected? It's very important. And, you know, we can't quarantine everybody and stop them coming into contact with each other. They have to be able to go shopping. They have to get medical care and so on and so forth. So how did we find out where they are and where they are at risk or putting other people at risk? So fortunately, we have the technology for geolocation and data mining, which could be done using people's cell phones, because the cell phone system is organized in such a way that you can actually locate every single cell phone in the country, or in fact in the world, through triangulation between the towers to a very high degree of accuracy. So we are able to say, okay, if John is in a certain location and he is infected already, and then James and Jerry are within a certain distance of him, or even in the same building, they're more likely to be infected. And so it was possible to warn the uninfected they shouldn't come into contact with John. And I'm sorry, Mr. David. Sorry? Time is tight. I'm sorry, Mr. David. The time is tight. So okay, 2 minutes. This is the last slide. So the security service has tremendous technical capabilities for dealing with surveillance. There was a problem of not having a legal framework to allow them to do this. So the government had to ask Parliament for temporary permission. This was a genuine regulatory problem, particularly because the director of the security service didn't really want to do this. It was outside their normal work, but also issues of civil liberties. Eventually, Parliament gave permission. It did help, in addition to all of the other things. And one of the results was that Israel came out of the COVID pandemic very quickly. It wasn't only because of vaccinations. So that's it. This is me. And I look forward to any questions and comments. Thank you so much, Mr. David, for your valuable inputs. Very much appreciated. Our last speaker of today's discussion is Mr. Muridpal, Deputy Chief
Innovation Officer of the Indian Society of Artificial Intelligence and Law, and Director of the Indian Library on Artificial Intelligence and Law. Muridpal, the floor is yours. Thank you, ma'am. And first off, let me say this, that the whole of ICL is very honored at me being able to present here. Thank you to Trends for the opportunity. Let me share the screen. Is it visible? So, with alignment to what Mr. David said, that theoretical laws are actually not really what parties to a cyber attack would look forward to in terms of the practical world. However, I will be placing an emphasis upon customary international law and not just statutes. Well, what do we actually mean when we use the term cyber operations? Now, the National Initiative for Cybersecurity Careers and Studies has actually referred to cyber operations as the performance of activities which are of a counterintelligence nature. However, it is to be noted that that is not the only objective of cyber operations. Cyber operations can be malevolent as well as benevolent. Furthermore, Thomas Aquinas had actually defined law to be the common sense of the global citizen. However, that is not the case when it comes to international law, because we are incessantly reliant upon statutes. So, what Colonel Gary Brown of the United States Air Force and Kira Poelet, Major of the United States Air Force, had said was that the first thing to know about international law is that it bears only a slight resemblance, only a passing resemblance to the kind of law which most people are familiar with. Domestic laws in most countries are passed by some sort of sovereign body after due consideration. Statutes are carefully crafted so the law has a precise effect. International law is nothing like that. Contrary to popular belief, treaties are not the primary means of establishing international law. The body of international law is a jumble of historic practice and tradition, as well as signed agreements between nations. Within this patchwork of guidance, customary international law occupies a position of prominence in developing areas of law, ahead of treaties and conventions. Now, in the absence of specific legal regimes for cyberspace, the logical approach should be to take the existing guidance towards governance of conventional warfare and consequent determination of whether the same can be applied to cyberspace. Now, the commonality of states, obviously states all the time disagree upon practices all throughout the world, which are accepted as law in other places, as exhibited in numerous state actions, published government materials, official government statements, domestic laws, and precedents that derail actual practice. Over time, however, specific instances of state practice often develops into a general custom. Like a very nice instance of the same would be the fact that certain states of the USA actually follow the Tallinn Manual 2.0, while the same is disregarded as a binding statute all through the world. The second part of the equation is tougher. For a custom to become binding, states not only need to act in a certain way, but need to act in the certain way because they think that they are legally obligated to do so. That is, the doctrine of opinio juris needs to be observed. Now, there are no mathematical formulae suggesting how many states should actually accept a practice or for how long for the practice needs to be established for it to become a binding custom. It would not be unwise to say that the more states follow a particular practice, the more likely the practice is to become a law. But however, what is the most important thing here is that the most powerful states in terms of that particular field take it upon themselves, take the initiative to make sure that the customary laws are established. Because the practice of politically powerful and active states carries more weight than of smaller nations, especially ones which are not actively engaged in the area under consideration. Now, a very good instance, and this is only an illustration, and by no means do I want to hurt any sentiments.
it is well propounded that the practice by USA or the UK will have a heavier effect on the development of international naval operations rather than those of Switzerland or any other landlocked state. That is to say that exactly that what I said was relevant powers in the relevant fields are the leaders in those fields in terms of starting and maintaining practices for them to develop into customary laws. Now, the length of time needed for a practice to become custom can greatly vary, as can be observed from the law of war. The customary law of war started developing millennia ago. For example, the Greeks had actually started developing the concept of jus ad bellum, just war, in the 4th century, while jus in bello, that was war during peacetime, only assumed their current forms in the 1860s during the Franco-Prussian War and the American Civil War as well. The documented atrocities in those wars actually led to the rapid developments of the modern law of war regime, starting with the first Hague Convention in 1899. Another example of customary law is that developed rather quickly is space law. In 1958, just after the year of the launch of Sputnik, which was in 1957, the UNGA, the General Assembly, created a committee to settle on the peaceful uses of outer space. By 1963, the UN had put forth the Declaration of Legal Principles governing the activities of state in the exploration of outer space, and this principle is followed till date. Now, what needs to be avoided at all costs is the inaction of states when on the receiving end of conduct harmful to it. Because even I just stated the concept of opinio juris. So even inaction can become established practice. The official silence of the victim states can become evidence of the fact that the misconduct either did not occur or that it is not questionable in terms of international law and that does not violate any international laws. Such passiveness can cause a binding effect under the doctrine of acquiescence. I can cite a very recent example as well. Okay, let's wait for that. Let's go on with the other instances at first. So, arguably, the first cyber attack occurred in the Soviet Union in 1982, when a Trans-Siberian pipeline exploded. It was recorded by a US satellite and was referred to by one of US officials as the most monumental non-nuclear explosion and fire ever seen from space. Now, such a monumental explosion was denied by the Russian government. It is alleged that the Russian government, the KGB, the Russian Committee for State Security, was embarrassed by the fact that since it is alleged that they had actually stolen software that was developed by a Canadian company for usage in maintenance of pipelines, and the same was apprehended and predicted by the US Central Intelligence, and the US Central Intelligence had supposedly planted a bug which caused the pipeline to blow. Now, after that, there were numerous soft computer attacks against US systems such as the Moonlight Maze, Code Red, Mountain View. Then there was the Estonia Crisis, where in 2008, Russian troops invaded the Republic of Georgia during a dispute over territories in Southeast Asia. In August, prior to the intrusion, all Georgian government websites were subjected to a denial of service attack and defacement. The actions have not been attributed to the Russians, despite there being a lot of speculations. The US received a wake-up call when a worm titled Agent.btz infiltrated the US military classified records through a flash drive by a foreign agent. The purpose was to transfer US defense intelligence to foreign service. The US Cyber Command was established less than 2 years later. There were Google's allegations against Chinese hackers in 2010. Then the Stuxnet was established. The Stuxnet was a worm which primarily targeted the supervisory control and data acquisition system manufactured by Siemens. Stuxnet determined the worm was designed to affect, like, the original determination was that the worm was designed to get into Iran's Bushehr nuclear power platform or its uranium enrichment facility. However, later on, there were indeed a few malfunctions in the nuclear department, but none of them were confirmed to be caused by the Stuxnet worm. The Iranian president later stated in a news conference that the malicious software indeed had damaged the centrifuge systems, although he did not specifically state that it was Stuxnet. With regards to, another example is recently in January itself, India
in Mumbai, there was a power plant that was attacked, allegedly attacked. Now, what happened was a certain area of Mumbai suffered a blackout for about 4 hours. And after that, what happened was a lot of media outlets covered the incident. And there were news, but later on the IT ministry did not actually issued an official statement stating that there was no attack. However, now the funny thing that happened was my organization decided to research this issue. What we experienced was that the day when the attack happened, a few hours after that, numerous media outlets on their websites had the incident put up. The next day, when we started to actually do research on the same, all of those websites, when we started opening them, simply showed a 404 code error. Therefore, all of these news bulletins were deleted. Now, this is the kind of inaction that actually becomes practice, and this is the inaction that absolutely has to stop. Now, the difference between espionage and assault. Now, what is an espionage? Espionage as globally accepted refers to the practice of using spies to gain intelligence, while attack refers to an actual assault or use of force. It is to be kept in mind that in case of an incidence of cyber attack or espionage, there is no international legal body that a state can go before and ask for the ordering of discovery or ask for collection of evidence or investigation. Neither the ICJ nor the other courts can fill this role. Any evidence collected would be classified as a secret and would probably contain politically sensitive information as well. Hence, no good would come out of letting the states investigate their own selves. Witnesses could mostly be politicians or intelligence officials. So unless a polygraph test can be administered, none of what they testify would be considered true. The issue of international intent has not been much the fabled mens rea has not been much discussed since it applies under the laws of war. Now, in case of laws of war, the intent is generally unambiguous. Thus, an interesting conundrum comes up, a very interesting conundrum indeed. Now, the conundrum is if intent indeed does not matter in cyber operations and only a few keystrokes determine whether a cyber activity will constitute espionage or assault, then any intrusion for collection purposes is potentially a threat of use of power. But if that's the case, then why has not the Security Council been extensively proactive on the issue of cyber operations? Sorry, Mr. Muridpal, just a couple of more minutes. Thank you, ma'am. All right. So there indeed are a lot of there are a few laws, not a lot of laws, but not many of them are binding. Let me go to the final slide. So, if the reports from 2013 and 2015 and the resolution of the General Assembly 2018 beyond reasonable doubt established the legal provisions and practices for and against cyber operations, why have significant changes not taken place? Why have older disputes not resurfaced in courts? Why are states maintaining practices against the state established laws? As stated earlier, inaction turns into practice, which in turn evolves into custom, and that is precisely what is holding states back from adhering to the norms laid down, apart from their own benefits outweighing the global good. And these are questions to be pondered about. The only way to do away with that is for the foremost leaders in technology and cyberspace to lead the way in complying with international standards that have been set. But what is to be done if one or more field-leading states are inclined towards non-compliance simply because they benefit from illegitimate cyber operations? Such a scenario places the onus upon the UN itself to interfere and motivate the state into compliance and make sure that the compliance ensues long enough to ensure that other following states have been persuaded into complying and that the compliance has turned into an established practice or a custom. There are two broad challenges, and they are: given cyberspace's unique characteristics, interpretation of international law that is applicable to cyber operations may require a certain level of adaptation and not transformation. The subjects of international law, particularly states, may have different, if not divergent, interpretations of certain specific provisions of international law. Now, many people argue that that a consensus can be reached, as was reached in case of the UNCLOS, and that happened rather quickly. But what needs to be understood is that the preceding the establishment of the UNCLOS,
there was a lot of discussion and deliberation upon the same, a lot many years of deliberations, and that has not happened for cyber laws. That has not happened for cyberspace in the international subcontext, at least. Now, other than that, transparency framework should be established as being stored towards by the EU. Legal awareness campaigns should be done. CERT personnel and committees should be created and maintained, and every state should be encouraged to adopt cybersecurity strategies. The age-old norm of inaction or passivity needs to be done away with. It must give way to newer methods, whether offensive or defensive. And this is, I cannot lay more emphasis on this. This is the most important. Inaction must go away. Ideally, the best defense is a good offense. Proverbs should be set aside and focus should be awarded to cybersecurity and resilience. Simply put, the focus should be on inhibition and recovery rather than identification and destruction. Thank you. Thank you so much for your input. That was truly insightful. And thank you everyone for your presentations and inputs. We'll be moving to the last part of this e-symposium, which is just a general discussion. So my first question, so one major challenge in dealing with cyber threats is determining attribution, since it's very difficult to trace the origins of a malware developer or a direct cyber attacks. And since cyber crimes are committed from outside the country, my first question goes to Ms. Sama and Mr. Muridpal. Legally speaking, how can the concept of universal cybercrime jurisdiction be improved or expanded on to address this issue? Someone wants to elaborate. Ms. Sama? Yes, thank you. Thank you very much. Actually, as been said, I'm sorry. عفوا. يعني كما قيل أن هذا التحدي هو من أبرز يعني التحديات التي تواجه الموضوع، ولذلك من المهم بمكان أن تتفق الدول فيما بينها على المعايير التي يمكن أن تتبعها في سبيل نسبة الفعل إلى شخص، إلى جهة أو إلى دولة، وهذا لا يتم إلا من خلال يعني جلوس الدول واتفاقها مع بعضها البعض. قد يتم ذلك في إطار الأمم المتحدة، قد يتم في إطار آخر، ولكن يعني الدول هي التي تقرر، بما أننا لسنا لحد الآن قادرين على يعني الإجابة على هذا السؤال، وبالتالي فإن يعني من المهم بمكان أكيد يعني تبني قواعد، تطوير قواعد، وهذه تقع على مسؤولية يعني الدول وعلى عاتق الدول، لأنها هي بالنتيجة هي التي تعقد الاتفاقيات الدولية، هي التي تتفق فيما بينها. ممكن إلى حين الوصول إلى اتفاق دولي موحد ممكن أن تتفق الدول على مجموعة من المبادئ والسلوكيات التي يمكن أن تقوم بها إلى حين عقد، أو يعني تلتزم بها وتحترمها إلى حين عقد مثل هذه الاتفاقية. وبالفعل في إطار الأمم المتحدة هناك عمليتين يعني متوازيتين، هناك فريق خبراء حكومي في إطار الأمم المتحدة يبحث الموضوع، وهناك فريق خبراء أو فريق يعني فريق مفتوح العضوية أيضا يبحث موضوع المعلومات والاتصالات السلكية واللاسلكية في سياق الأمن الدولي. ويعني الجمعية العامة للأمم المتحدة أخذت يعني قرارات في هذا الشأن. ممكن أن أشير في هذا الصدد إلى القرار 70/237 والقرار 73/27، حيث بيّنت في هذين القرارين انطباق القانون الدولي من حيث المبدأ، القانون الدولي العام، على العمليات السبرانية فيما يخص السلم والأمن الدوليين، وضرورة أن يكون اللجوء إلى الفضاء السبراني ضرورة أن يكون بصورة مفتوحة ومتاحة وسهلة وآمنة ومستقرة سلمية أيضا. فهناك خطوات في إطار الأمم المتحدة لتحديد بعض المبادئ التي يمكن أن تسير عليها الدول طبعا، ولكن بالنتيجة الأساسية الدول هي التي تتفق على المعايير التي يجب أن تضعها لتقرير المسؤولية، لنسبة الفعل إلى الفاعل طبعا، وفي غضون ذلك ممكن الاعتماد على
قواعد المسؤولية الدولية في القانون الدولي العام، ولكن هي صعبة، الموضوع ليس بسهل، وبالتالي فإن الحوار بين الدول مع الخبراء المعنيين، الخبراء الأمنيين، خبراء تقنية المعلومات، كلها ضرورية للوصول إلى يعني هذا الموضوع. طبعا أيضا بالدول من خلال تشريعاتها المحلية، من خلال تعاونها فيما بعضها البعض، من خلال تعهدها بعدم القيام بممارسات ضارة ومكافحتها، يعني هذا كله يؤدي، ولكن حتى ذلك الحين الحوار ضروري جدا في هذا الإطار. شكرا. شكرا أستاذة سما. ضمن الوقت ضيق, I'm just going to ask one last question for everyone who wants to contribute. Is existing international law sufficient, or is a new cyber convention needed? Dr. Fahad, Mr. David, if anyone wants to elaborate. إذا أنا ممكن أدخل كلمة عفواً. أكيد، تفضل. Is the existing laws are sufficient? Definitely not. وتوجد كثير من المحاور الرئيسية اليوم المراد تحسينها في هذه القوانين الدولية الحاصلة اليوم. وإخواني وخواتي اللي بعد سبقونا في هذا الكلام في بعض النقاط الرئيسية في ضرورة أن تستحدث هذه القوانين وتعدل على كثير من الأنماط وكثير من السلوكيات المتفقة مع القانون الدولي. طبعا يجب أن تتوافق فيها نعم كثير من الدول، ولهذا السبب لن نصل إلى أي من القوانين اللي قد تتفق عليها كثير من الدول بسبب إشكالية التقنيات الحديثة، وبسبب نفس ما تفضلوا إخواني صعوبة التحديد ووصول إلى من خلف أي من هذه الهجمات إن حصلت في أي منها. والشاهد على ذلك كثير نفس ما شفناه اليوم في كثير من الهجمات الإلكترونية اللي حصلت مؤخرا وخاصة في هذه السنة. وعلى ما نتقدم في السنوات القادمة أيضا صعوبة التحديد بيزيد أكثر وأكثر، علما بالتقنيات الحديثة اللي حاصلة اليوم والذكاء الاصطناعي وآليات التخفي وآليات استخدام كثير من التقنيات أيضا ستزيد صعوبة معرفة من خلف أي من هذه الهجمات. لكن اللي أنا أراه اليوم بتعديل بعض هذه القوانين نعم، وبدمج القطاع الخاص لمعرفة شو النقاط الرئيسية اللي يراد بها من تقنيات حديثة للوصول إلى هذه المبتغى اللي نحن نريده. اليوم من يملك هذه السحابات الإلكترونية اللي حوالينا؟ ليست دول، هي شركات نعم تابعة لدول، لكنها بتشوفونها في كثير منها أنها شركات عريقة كبيرة وبيانات تتحكم فيها هذه الشركات وتقوم بكثير من الأمور اللي هي خاصة باقتصادها الرقمي، وعدم الاهتمام أكثر بتأمين هذه البيانات وغيرها من النقاط الرئيسية. فاليوم دمج هذه الشركات ووضع أيضا حوكمة معينة لهذه الشركات في آليات تعاملها مع الدول وفي آليات التزامها بكثير من هذه المعايير والشروط، هذه جدا نقطة مهمة لما لها نتاج في ليس بس في قوانين دولية، وأيضا في الوصول إلى من خلف هذه الهجمات إن لم نعرف من خلف هذه الهجمات، وهذا هو الهدف الرئيسي فيها. فواحد نعم إشراك الشركات الخاصة والشركات الكبرى في ذلك ومعرفة ما هي النقاط الرئيسية المراد عملها. وثانيا استمرارية التعاون مع الدول ككل كانت ذات قوة كبيرة في المجال السيبراني أو حتى ذات قوة صغيرة في هذا المجال، لما لها أيضا من تحول رقمي كبير يفيدها اقتصاديا ويشاركها في كثير من النقاط الرئيسية اليوم اللي أيضا نراها محتمة على جميع الدول من ذلك التحول الرقمي والاستفادة في ذلك للعنصر البشري وكيفية مساعدته اليوم بهذه التقنيات الحديثة، مما يستلزم أن تكون فيه شروط وقوانين وضوابط مشتركة وتؤمن أولا البنى الأساسية التحتية الخاصة بجميع هذه الدول والشركات وغيرها، وثانيا مشاركة هذه البيانات فيما بينها للوصول إلى من خلف هذه الهجمات.
وشكرا جزيلا. شكرا سعادة الدكتور على مساهمتك القيمة. Mr. David, would you like to elaborate or add something? I would like to agree with Dr. Muhammad, but I would like to add something to what he says. We've got to look at the analogy between cyber crime, cyber terrorism, whatever, and conventional crime when dealing with the legal implications. At the moment, we have a genuine problem of not necessarily being able to gather reliable evidence of who is responsible for an attack. It's even relatively easy to spoof an attack in such a way that it makes you make it look as if someone else has carried out the attack. How are they going to prove that they're not responsible? It's not so straightforward. So any legal system that wants to impose sanctions or punishments on cyber attackers, and for the sake of argument, it doesn't matter whether we're talking about crime or terrorism or whatever, is vulnerable to a technical ambiguity. And this means that we need to have better and more sophisticated and more powerful technology tools available. And this also, by the way, means that we need to have better artificial intelligence, but we need to be able to gather intelligence, if possible, in real time, and analyze that intelligence in the same way as the police do in cases of conventional crime. However, I have to say from my own experience, most police forces in the world, and even a lot of intelligence services in the world, do not have the level of knowledge and sophistication and even the technical tools to be able to do this. So actually, most of the breaches of international law are going to remain unpunished. Now, there are situations where it's possible to, let's say, limit the likelihood of an attack taking place through the principle of common interest. I took part in a seminar a couple of years ago at Chatham House on space security, where it was clear to us, like in the case of maritime security, that the global commons, where most of the national players have a similar interest as all of the other players in maintaining security. It doesn't mean that everyone does. It doesn't mean that in the case of maritime law, we can rely on everyone being motivated by altruism. No, it's not the case. Nevertheless, to the extent that we can rely on common interest, it helps us. We need, in any case, to develop much better tools. I'd also say something else about Muridpal's comments about UNCLOS. Because I've been involved in maritime quite a lot over the last few years, I've seen that it's effective most of the time, but it's based on a centuries-old tradition of maritime law, of admiralty law, which has been going on for many centuries. And it's not something that just happened out of the blue. If we're expecting some sort of revolution in international cyber law to take place, no, it isn't going to happen. And not just because there are a lot of states that don't want it to happen, but because people are not ready. There's no consensus of how it should work. And I think that this whole discussion, which is very important in its own right, we've got to be a little bit careful about the limitations of what we can achieve and what we can seek to achieve. We've got to look at defenses and resilience as being the key to this, much more than law, because law is not going to provide the protection that everybody needs. And I'm sorry to say this, but this is my own experience. And by the way, also my experience in the context of money laundering and terror finance, in which I've been heavily involved for many years. The legal system does not provide strong defenses, particularly now that we've got virtual currencies. So let's be a little bit realistic about what we can seek to achieve here. Thank you. Thank you, Mr. David. Mr. Muridpal, would you like to elaborate as well? Yes, I would. I am in complete concurrence with what Mr. David said. But this is more of a question, this is more of a question I would like to ask as to, would it not be wise for the UN
to ask the most politically active, the most politically powerful states of the world to actually establish certain laws in their own nations, not in concurrence with whatever the UN says to be the statute, but for them to establish. Because let me say it like this: if today United States of America decides to follow a central law on cyber warfare or cyber operations, I am almost certain that there will be a lot of states, such as India itself, that will follow what USA is following, and that will cause a certain amount of customary law to be established all throughout the world. Like at the same time, while deliberations upon international treaty, an international instrument is conducted at the UN. Like, would it be possible? Would it be wise to say that this can happen? If I can respond to this, in principle, yes. And don't forget that most of the more sophisticated countries of the world have laws dealing with cybercrime and so on and so forth. Israel has had a computer law since the 90s, if I remember well, shortly after I was involved in the Israeli government. The United States has all sorts of laws, Britain has all sorts of laws, and so on and so forth. There are also EU regulations, which essentially take the force of law. The problem is not the existence of law, and it's not the problem of general consensus that there should be law. The problem is the enforcement of these laws. And there are always going to be those who want to break the laws, including nation states. You know, we can say to ourselves, the United States is going to lead this and therefore everyone's going to follow. No, China will not follow if it doesn't see this as being in its national interest. You know, you as an Indian know enough about the threat coming from China, and of course Taiwan knows about threats coming from, and so on and so forth. There is a tremendous amount of a gap, let's call it, between the decision to impose law as a principle and the ability to enforce the law, punish wrongdoers. Who's going to punish China? For that matter, who's going to punish several African and South American countries from which there's a great deal of cyber attack? It's not going to happen. Who's going to punish Daesh? The only thing you can do with Daesh is to kill people. I'm sorry to be very blunt about it, or imprison them. But there are things that the legal framework doesn't actually make happen. And I'm sorry that, you know, I'm saying this also to a representative of the Red Cross. I've said this in the context of discussions in the United Nations. We would like to make certain things happen. It doesn't mean that we can do it. I'm sorry to be very blunt. Thank you, David. And with that, on behalf of Trends Research and Advisory, I thank all the panelists for their contribution and the viewers who have joined us today to participate. Thank you so much, and we hope to see you again.